meter a vestirse para impresionar. Vestirse para impresionar. Vestirse para impresionar. Vestirse para impresionar. Espérate. Ahí, vestirse para impresionar. Vestirse para impresionar. Va, a ver. Creo que te voy a echar los amplificadores en los churros. Cuidado, no te muevas, ¿vale? No se vaya a caer mal. Los contenidos más emocionantes. Quito gallo. ¿Qué se acaba en el canal de contenidos en español más grande del mundo? Bueno. Vamos. Ay, que no puedo. Ay. Suscríbete y disfruta. Vamos a hacer un traje. La seguridad tiene que reinventarse. Vamos a venir por aquí. No están solo para cuando pasan cosas, sino también para hacer que las cosas pasen. Me voy a poner esta cara. Que estoy saltando. Ahora de pelazos. Pelazos, pelazos, pelazos. Este. Vamos a vestirnos. Toma, toma. A ver, ¿qué nos podemos poner? A ver, creo que este pelo no. ¿Sabes? Sí que se está jugando al final con Sofía hoy, ¿no? Sí que has jugado con Sofía al final, ¿no? Sí. Ahora, la camisa. Uy. Cuando le digo ayer, no, algo que se encontró en el trabajo. Que tú aquí me dices, trate, no tenga yo más mechero en casa que tú aquí. Sí. Estamos más alegres. A ver, unas zapatillas. ¿Qué? Ahí. Antonio se ha llevado bastante de los que había aquí de este tipo. Sí, esto es. Pero aún así me han dicho, a ver, que allí tengo de los otros, yo también unos cuantos que se lo voy a ver. Así. Qué chisme en el chat. Escribe, soy yo, pues antes no puedo. ¿Y por qué? ¿Eh? No. ¿La casa? Grasa. La grasa, anda, claro, que va a ser si no, hijo. La cocina aquí hay grasa por todos lados. Me voy a poner este reloj. Mis dientes son ni se me ven. Ya así estaría. Bueno. Mi favorito ha sido esto, aunque haya sido una cosa, pero bueno. Oye, vamos. Ignorar la cara. Pero son videos chinos. Bueno, espérate.